Perkenalkan, nama saya Yogi Alwandi. Perkenalkan, nama saya Arni Indian Praja. Perkenalkan, nama saya Ratna. Kami di sini dari kelompok 1 ingin berbagi tutorial cara pemasangan fast konektor pada kabel fiber optik. Untuk lebih lanjutnya, silakan simak video berikut ini. Persiapan. Sediakan alat dan bahan untuk menunjang proses pemasangan fast konektor pada fiber optik. 1. Kabel fiber optik. 2. Fast konektor. 3. Fiber stripper. 4. Wire stripper. 5. Fiber cleaver. 6. Optical power meter. 7. Visual volt locator. Proses dan tahap. Siapkan kabel fiber optik yang masih utuh, belum disentuh dan dalam kondisi baik. Pisahkan kabel fiber optik yang keras dan yang lunak. Kupas kabel fiber optik bagian luar dengan wire stripper. Kupas jaket biru serat fiber optik dengan fiber stripper. Bersihkan serat fiber optik dengan tisu yang dibasahi alkohol kalau ada. Potong pendek serat fiber optik seukuran fast konektor menggunakan fiber cleaver. Kemudian, sisa potongan serat fiber optiknya diamankan karena bahaya. Masukkan serat fiber optik ke fast konektor fiber optik. Kunci konektornya dengan cara tekan geser ke atas. Kemudian pasang fast konektor lagi di ujung satunya dengan cara yang sama. Masukkan fast konektor yang sudah terpasang ke visual volt locator untuk mengecek cahaya pada kabel fiber optik. Lakukan pengetesan loss redaman menggunakan visual volt locator kabel fiber optik optical power meter. Itulah tadi sedikit video tutorial cara pemasangan fast konektor pada kabel fiber optik. Jika ada yang belum paham, videonya jangan di-skip ya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.